Abo pofyrtany, abo już stary. Coś mi się zdo, iżech jest corazki bardziej pofyrtany, abo ci mnie już na starość skleroza chyciła. Nie poradza tego genau kopić, a napoczło się to tak. Łosza roku chce podloć moja zegródka. Wylazuje ze chałupy, pyndaluje do mojego ogródka, sznupia po kabzach, nie mam kluca. Wracam się nazad, biera kluce i nowy szlauch do wody, deptom do zegródki. Kejżech ci już napoczną rozwijać szlauch do podlewania, zazieram na mój auto, który styrce za ogrodzeniem i miarkuja, co trzeba by go było dzisiaj oszpluktać. Mam już przeca szlał, jest woda, ale nie mam czym tego autoka rozewrzyć. Idę nazad do chałupy, kiedy deptom nazad do domu po klucyki do niego, merknę się na stole moja korespondencja i rechnungi, które z korzy wyjmną ze brywkastki. Uznałem, co trzeba przodzi przejrzeć ta korespondencja, jeszcze z korzy przed oszpluchtaniem mojego autoka. Kłada klucze na stole, wyciepuje reklamy do asznu kibla i miarkuje, że jest łącznie już blank pełny. Asznu kibel. No to też zarodki woża się odłożyć rechnungi i ten aszn kibel wyrojmować. W ten czas przylazuje mi na myślunek i że kiedy wylazuje za tym aszn kiblem na dwór do hasioka, byda blank podle mojej briefkastli, mogę bezkosztycznie przodzi wysłać rechnungi, które idzie opłacić czekiem. Biera to ty ze stoła do gracy ta moja książka czekowo i stwierdzą mi, że łostą mi no jedyny szek. Blank nowo książeczka jest we mojej srogiej izbie. Wlazuję rań, a sam na moim szrajbtiszu styrcy biksa biru, kieroch na poczną słepać z rańca. Miarkuja, co te piwo jest już festelnie ciepłe i trzeba by ją ta biksa było wrazić do kiszranku. Idę do kuchyni ze tą biksą i z warzową i że kwiatki na fensterbrecie muszą być razinku podlone. Stawiam ta biksa z bierym na ten fensterbret i widzę, co tam leżą moje bryle, których nie poradził o rozwidnioku znoj. Muszę ci, Wartko, tak jak se myślał, położę nazad na ten mój szrajbtisz, tela jeszcze, co najprzodzi podleja jednakowoż te moje kwiatki. Odkładam nazad te bryle na fensterbret, deptum do kuchyni po woda. Nagle uwidziałem mojego pilota od telewizora. Wtosik pewnikiem ustawił go wczoraj na kuchynianym stole. Wymiarkowałem, że kiedy na odwieczerz będziemy chcieli ze moim starym oglądać telewizję, będziemy już zaś choby głupie sznupać za tym pilotem i pewnikom mi się nie wspomni, co go ustawił we kuchni. No toż uzdołek położyć ci go na jego plac przy telewizorze. Tamkaj godzi się, co by było. Ale no i wschodzi podleja na zicher te kwiatki. Przy nalewaniu wody do dzwonka wylało mi się zdziebko wody na ziem. Odkładam pilota na stół, biera jakoś glapa ze kamerlika, wycieram te deliny. Wracam się nazad do izby, próbuję się na gwałt przypomnieć, co ja tak po prawdzie chciał te roski zrobić. Mediku, ja sztudiera, ja, mom, muszę mojej Elzie zagrzać zupa ze niedzieli, kiedy przyjdzie z roboty do domu. Biera ze balkona gorczek ze tą zupą, a sam glingo dzwonek uźwierzył. Otwieram, moja sąsiadka z tycy przyszła jak zawdy borgnąć deczko soli. Chce pójść do szransku we kuchyni, co by jej odsuć dziebko tej soli, ale minek się obrócił, cuk zaczas mi przed kicholem dźwierze. Nie mu przysia kluca do pomieszkania, łosowa Andrzeju, bez toż też musiałeś doczkać na sieni, a że moja Elza przykwansko się ze roboty. No i na odwieczerz auto jest zmaraszony, wstyd rany tak jak był, rechnungi nie są zapłacone, biksa ze tą niewysłepaną połowiną tyskiego styrcy, jak styrcała na szrajbtiszu, kwiatki są blank suche, mam, jakich miał jedyny czek we mojej książeczce, za wioska nie poradza znojść mojego pilota od telewizora, nie poradza też wysznupać moich bryli, blank nie brakuje, co jak zrobił ze klucykami od autoka. I kiedy tak ślęcza, po jakiemu dzisiaj nic nie zostało zrobione, jeżek naisto zadziwiony, bowiem miarkuja, że co luźki dnioszek był festelnie zarobiony, zajmany i jeżek ku temu richtki usiotany, ochlapniony i całkiem ap. Przyszedł ci na to, co to jest naisto srogo problema. Nie do się kole tego egal przyjść, nil zapedzieć, co wisi mi to jak kilo kitu na zycherce, bez tuż też mam do was srogo prośba. Dejcie in czym skazać, kierych znocie,
ta informacja, bo ja sam nie zatela pamiętu, komu żech już wszystko to powiedział i komu żech ten fal już rozprawił. Od starości nie da się człowiekowi wykuglować, nie da się ją majtnąć, a i hranie się ze samego siebie jest jak najlepszy medykament, prawda? Rozprawił Eugen z Pnioku.